Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Чулхула ӑстисен куравӗ уҫӑлчӗ. Унта Хура пӗве пултарулӑх ушкӑнӗнчи ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Курава ӳнерҫӗсен пӗрлӗхӗ 30 ҫул тултарнине халалланӑ. Андеграунд стилӗпе ӳкерекенсем ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Курав та пултарулӑх ушкӑнӗ пекех Хура пӗве ятлӑ. Пурӗ пӗрле унта тӑхӑр художник. Ушкӑн ятне вара Чулхулари чи паллӑ кану вырӑнне халалласа панӑ. Вӗсен ӗҫӗсене ытти ӑстасен ӳкерчӗкӗсенчен тӳрех уйӑрса илме пулать. Мӗншӗн тесен кунта эпир в привычном понимании пейзажсем ҫуккӑ. Ҫын портречӗсем те вӗсем, ҫын кӳлеписем те урӑхларах ӳкернӗ. Вӗсен тӗрӗссипе каласан темле символлӑ картинӑсем. Тӗсне те урӑхларах вӗсем пӑхнӑ, ҫын кӳлеписене те, композицисене те урӑхларах тунӑ. Мӗншӗн тесен эпир-ҫке хӑнӑхнӑ, если пейзаж пулсан пирӗн веҫ ӑнланмалла. Йывӑҫсем, пӳртсем, ҫынсем пурте эпир ӑнланнӑ евӗр кӑтартнӑ ӳнерҫӗсем. А вӗсем урӑхларах. Эпир кунта куравра пӑхма пултаратпӑр. Чӑн-чӑнах та вӗсен картинисем тӗспе те, композиципе те уйрӑмрах, урӑхларах. Вӗсем ӗнтӗ халӗ пӗр калатпӑр вӑл андеграунд тесе направлени пулнӑ ҫав. Хура пӗве ушкӑнри кашни художникӑн хӑйӗн ҫул-йӗрӗ. Вӗсем нихӑҫан та ытти ӳкерӳҫӗсене те, вӑхӑта та пӑхӑнса тӑман. Кашни хӑйне пӑшӑрхантаракан е савӑнтаракан япала ҫинчен ӳкерсе кӑтартас тет. Тӗслӗхрен, Наталья Панкова каҫхине пӗрле пулнӑ чух картинӑра хӑйӗн пурнӑҫӗнчи чи асамлӑ вӑхӑта сӑнланӑ. Чакӑр тӗссемпе ҫырнӑ ӗҫ вара чи хытӑ чунлӑ ҫыннӑн кӑмӑлне те ҫемҫетме пултарӗ. Ҫак курава чӑваш ҫӗрӗ ҫине ӳнер музейӗ ӗҫлекенӗ Людмила Кадикина тӑрӑшнипе илсе килнӗ. Пирӗн патӑрта вӗсем пуш уйӑхӗн 24-мӗшчен пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Олег Якимов.